Mzimayi uyuyu mukumuonayu anakwatiwa ndi mzibambo uyu yemwe ali ndi ulumali wa udwafu. Anthu anamunyoza achibale kumusala, ndipo mzimayiyu ndi iye yemwe amagwira timaganyu ndi kumasamala khomoli. Anthu awa ndi akutiko. Chifukwa chani mzimayiyu anapanga chiganizo chotere? Moyo wawo wa banja uli motani pakadali pano? Zonsezi ndi zomwe nditakhale ndikukufotokozerani mkatikati mwa video iyi pomwe tili studio yafika ndi zambiri. Koma poyamba ndiziwise anthu omwe mukukwatira kapena mukukwatiwa ndipo mukufuna kukondolera popanga ukwati nika kapena chinkhoswe. Kodi munamvapo za MC Saidi yemwe akusimbidwayo kuti amapanga mwambo wanu kukhala wapamwamba kuposa mmene inu mukuyembekezera? Iko muyimbirani foni zambiri akufotokozerani yekha. Dzina lake ndi Mukamanzi ndipo mzibamboyu ndi Akline. Atayendayenda dziko lonse Akline anadyerera maso pa Mukamanzi ndipo Mukamanzi anavomera. Chibwenzi chinayambika, koma Akline ati anali ndi mantha kuti akhoza kumuluza Mukamanzi malinga ndi ulumali omwe iye ali nawo. Choncho mwachangu anapanga proposal wedding. Akwawo kwa mkaziyu anakana ndithu, koma kenako anamupanga support Mukamanzi paja amati mwana nlekere fupa akakakamira, ndipo anakwatirana nkumakhala. Pomwe inatha miyezi ingapo mzimayiyo anapezeka kuti ndoyembekezera. Anthu anamunena Akline kuti pathupi pamenepo sipake, ndipo Mukamanzi anakwatirana naye iyeyu kamba kongofuna kukhala ndi chikwangwani choti ndokwatiwa. Koma mwana anabadwa ndendende Akline. Apa ndipo mwe mtima wa Akline unakhazikika kuti zomwe anthu amakamba sizinali zoona. Mwana wachiwiri, wachitatu, wachinayi, mwana wachisanu. Apa pano Akline anayamba kusangalasidwa kamba kuti ana onse amafanana ndi iyeyo, ndipo kenako anaganiza zofuna mkazi wina kuti mwina angamuberekere ana omwe ali anomo. Anasiyana banja kwa masiku ochepa, koma kenako anabwererananso. Kenako mwana wa nambala 6 anabadwa ano wabwinobwino, ndipo mweno onse anakondwa. Amakhala mosangalala, koma vuto ndilokuti Akline ndi mmene alilimu sakwanisa kugwira ntchito zambiri zachimuna, choncho satha kusamalira banjali monga momwe mamuna achitira. Ndipo m'malo mwake Mukamanzi ndiye yemwe amakagwira timaganyu tosiyanasiyana nkumathandiza banjali. Anzanga muli apa, banja ndilokoma ukapezadi munthu wokukonda ngati mmene anapezera Akline. Mkazi wake Mukamanzi sanafunefune zambiri poyang'ana mamuna wa banja ngati momwe inu ndine tichitira. Chomwe iye amayang'ana ndicho chikondi chenicheni. Mukafuna mamuna wa zonse momwe, Malawi achuluka ndi mbeta pena paliponse, chifukwa azimuna azonse momwe nthawi zambiri ali ndi ena kale. Akline ndi Mukamanzi ndi aku Uganda. Share the story.